Awtul n lexla d ufekrun. Deg yiwet n teẓgi, yettidir yiwen wewtul n lexla, segmi ara d-yekker d aneggez di leḥcawec. Awtul n lexla iḥemmel ad izux s yiman-is aṭas. Yeqqar-asen i yiɣersiwen: "Ulac wi yettazzalen am nekkini deg teẓgi-agi. Ulac wi izemren ad iyi-yeǧǧ akken ma tellam. Yella wi yebɣan ad yazzel yid-i?" D tidet, awtul n lexla yettazzal mliḥ s tqejjirin-is timeqqranin. Iɣersiwen akk iɣaḍ-iten lḥal, imi awtul yettzuxxu yerna yettihi fell-asen. Ulac wi izemren ad iyi-yeǧǧ. Dima d nekk i irebbḥen timzizzelt. Awtul aniwer yerra ad yeḥku ɣef yiman-is, akken d netta i d alɣuɣ. Iɣersiwen ur ḥemmlen ara win yettzuxxun mebla lmeɛna. D tidet, ulac wi izemren ad t-id-yeǧǧ. Lameɛna zzux-agi bezzaf fell-as. Ilaq win ara t-id-yeǧǧen akken ad ten-ihenni. Iɣersiwen ttmeslayen gar-asen armi yewweḍ lexber ɣer ufekrun. Afekrun d yiwen uɣersiw iteddun s ttawil. Ur yeɣṣib ara di tikli-s. Ayen ara yelḥu deg wass, d ayen ara yelḥu wewtul n lexla deg yiwet n ddqiqa. Awah, ilaq ad ẓreɣ awtul-agi yeččuren d zzux. Afekrun yebɣa ad ixdem timzizzelt netta d wewtul n lexla. Tebɣiḍ ad txedmeḍ timzizzelt? Ula d iɣersiwen yettazzalen mliḥ ur zmiren ara ad ǧǧen awtul n lexla. Amek ara txedmeḍ? Ur tqelliqet ara fell-i ay imeddukal, wagi d ccɣel-iw. Afekrun inuda armi yufa awtul n lexla. Azul ay awtul! Fell-ak i la ttnadiɣ, ccwi imi k-id-ufiɣ. Awtul yewhem imi afekrun yettnadi fell-as. Yah, ayen akka tettnadiḍ fell-i ay afekrun? Sliɣ ad qqaren ulac wi izemren ad k-yeǧǧ di tazzla. Niɣ akka ay awtul? Awtul yettaḍsa ɣef ufekrun. Slan-d akk iɣersiwen i teḍsa-ines. Ad tazzleḍ yid-i? Kečč ad tedrewceḍ ay afekrun. Di lweqt ad txedmeḍ asurif, nekk ad awḍeɣ d amezwaru. Ulac win yeẓran. Iyya-d ihi, ad nexdem timzizzelt-agi. Yerbeḥ, ihi azekka ṣṣbeḥ ad nazzel. Afekrun ikemmel abrid-is. Ma d awtul yerna yettaḍsa fell-as. Azekka-nni ṣṣbeḥ, nnejmaɛen-d akk iɣersiwen akken ad ḥeḍren i temzizzelt. Ufan-d afekrun dinna, ihegga iman-is. Afekrun yettkel. Ttxil-k ay afekrun, mel-iyi-d amek ara teǧǧeḍ awtul n lexla. Awtul ma yella yettkel ɣef yiman-is aṭas, yeẓra ad yerbeḥ d aḥeqqar. Ihi, Aya yeshel. Timzizzelt-agi d nekk ara tt-irebḥen. Cwiṭ kan akka, awtul n lexla ilḥeq-d, taẓrudiyat deg yimi-s, yettaḍsa s zzkara d zzux. Iyya-d ihi, ad nazzel akken ad nekkes aɣbel-a. Afekrun d wewtul heggan iman-nsen akken ad mzazzalen. Win ara yawḍen d amezwaru ɣer ujerriḍ-inna azeggaɣ ugemmaḍ, d netta i irebḥen. Akken kan i yendeh unefray s tṣeffart-ines, awtul n lexla iruḥ am lebraq, yeǧǧa-d aɣebbar ɣer deffir. Ma yella d afekrun, iruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Awtul yettazzal, yettazzal, mi iḍal i teẓgi ad yernu tayeḍ. Iɣersiwen ḥeznen akk, qqaren-as: "Meskin afekrun ad yexṣer timzizzelt." Awtul yettazzal, yuɣal yeḥbes. Imuqel ɣer deffir, ur iwala ara afekrun. Afekrun ur cukkeɣ ara ad d-yaweḍ alamma d azekka akken ad d-yelḥeq. Rǧu meqqar, ad steɛfuɣ cwiṭ, ad ččeɣ taẓrudiyat. Awtul n lexla yettekka ɣef ttejra n tzemmurt, yečča taẓrudiyat-is. Imuqel ɣer deffir, iwala-d afekrun ad d-ileḥḥu s lebɛid. Ladɣa yessebded timeẓẓuɣin-is, ikemmel tazzla-ines. Awtul qrib ad yaweḍ ɣer ujerriḍ-nni azeggaɣ. Ih, yettkel ad yaweḍ d amezwaru. Yusa-yi-d nadam. Rǧu, meqqar ad ṭṭseɣ cwiṭ dagi. Afekrun, ẓriɣ ur d-yettaweḍ ara alamma d azekka. Awtul, imi yettkel d netta ara irebḥen, yeṭṭes. Afekrun ileḥḥu-d kan s ttawil, ur yeqḍiɛ ara layas, alammi i d-yelḥeq ɣer uwtul. Yufa-t-id yeṭṭes, yesxerxur. Afekrun ikemmel abrid-is akken s ttawil. Awtul n lexla yekker-d si tguni-is. Imuqel akka d wakka, ur iwala ara afekrun. Waqila afekrun-agi yeḥbes, meskin. Yeẓra d nekk ara t-id-yeǧǧen. Meɛna xas, ilaq ad kemmleɣ tazzla-inu. Awtul ikemmel tazzla, yettazzal, yefṛeḥ. Dɣa cwiṭ kan akka, iwala afekrun zdat-s, yeǧǧa-t, yewhem amek alammi yexdem akk lǧehd-ines, yettazzal, yettazzal akken ad yelḥeq afekrun. Wama dayen, afekrun ilḥeq-d ɣer ujerriḍ-nni azeggaɣ, yerbeḥ. Iɣersiwen akk ferḥen-as i ufekrun. Ttɣennin, nnecraḥen, refden deg igenni afekrun imi yerbeḥ di temzizzelt. Ma yella d awtul n lexla yeḥzen, yettru imi t-id-yeǧǧa ufekrun. Afekrun i irebḥen timzizzelt iruḥ-d ɣer uwtul n lexla. Ur ttru ara ay awtul. Twalaḍ, win iteddun s leɛqel yettaweḍ. Dir win iḥemmqen di ddunit, d win yettzuxxun mebla lmeɛna. Ad teḍseḍ ɣef win tifeḍ, yak kif kif-aneɣ yakk. Ur ilaq ara ad tḥeqqreḍ. tḥeqreḍ wiyaḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ ay afekrun, tesɛiḍ lḥeqq. Dayen, ur ttuɣaleɣ ara ad tmesxreɣ ɣef wiyaḍ. Ihi, nekk ad ruḥeɣ, qqim di lehna ay awtul n lexla. Afekrun yuɣal anda yezdeɣ. Ma d awtul, seg wass-nni, yuɣal yettɣima d iɣersiwen nniḍen, yettaxer akk i zzux-nni ur nesɛi ara lmeɛna.